Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Dai ni kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, ganghkau zinghkri binra kaw nna Karai Kasang a sung htum ai mungga, Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 8 kaji 2, kaji 5 hte 6 kaw rawng ai chyum daw kaw mahta nhtawm e, grau reng ai daw jau aya hta gun hpai ga, ngu na ga baw hpe la let, anhte wenyi myit n-gun jawm la hku di ga. Ya ndai mungga gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai hkinjawng wa nan masha a lata hte gaw gap da ai n re sha, chyoi pra ai arai dai Madu sha gaw gap tawn ai, nawku sum, nawku htingnu hpung, grau reng ai amu bungli a mahta e, Karai Kasang a shatsam ai amu hta, amu gun kaja majing tai sai ngu ai hpe sakse hkam ya ai mungga re. Matut nna shi tsun tawn da hta, Mawshe a prat hta nawku sum hpe Sina bum a matsun nga hte maren, galaw ra lam atsawm sa sadi jaw sai. Tsun ai hte maren mung galaw majaw, sumsing lamu mungdan a shingnip shingna, dai shara kaw e madun lu sai, ngu hpe ndai chyum laika hta e sharin ya hpe mu lu ai. Ya dai gaw matut tsun ai gaw, ya chyawm gaw da, grau kaja ai, da, grau reng ai, ga ndet hta jung da ai, ga shaka ngu ai htingnu, tsun mayu gaw Madu Yesu Hkristu hte maren, grau reng ai daw jau ai lam aya, anhte nanhte lu saga ai, ngu hpe myit dum lu na matu, ya ndai kaw tsun ai hpe grau dan leng ai hku nna sharin la lu na matu gaw, Kolose 1, 18 hta yu ai shaloi, dai hpung ngu ai hkumhkrang a baw, Yesu Hkristu ni shi nan lam shagu hta e nhtung nhka npawt hte si mat ai ga shaka htinglu htinglai ya ai ni a ningpawt ningshawng ningla tai wa sai, ngu hpe jahpra ai lam re. Dai gaw grau reng ai amu bungli re. Dai hpe 2 Korinhtu daw ba 6 kaji 16 hta, nawku htingnu gaw gawk ngu sumla hte arau n mai nga ai, hpa majaw anhte gaw Karai Kasang a htingnu ni re. Dai majaw, jasam ni a daw jau ai hte shabung ai baw n re, tinang nan Madu re, ngu hpe myit dum lu na matu, sharin ya hpe mu lu ai. Dai rai seng na, Yaku daw ba 1, kaji 26, 27 hta e yu yu ga, nawku htung shadik ai wa re nga na, shinglet hte sha hkan galaw ai gaw kaman ni la re, ngu na sharin ya lam ndai gaw e mu lu ai. Dai majaw, dai hku n byin u ga matu, kaja wa nan ru tsang ai ni, kyin dut ai ni, jahkrai n mai ni, gaidaw gaida ni hpe kawan katsan ai amu galaw ra ai. Mungkan ga hpe awu asin re ni lam ni hpe koi kau da nhtawm e, Karai Kasang a man e san seng ai hte ra n rawng ai, ngu ai hte, daw jau ai aya hpe gun hpai ra ai. Dai majaw, Hpilipi daw ba 3 kaji 3 hta tsun ai, nanhte Karai Kasang hta nawku nga nna Hkristu Yesu hta gumrawng ai rai nga mu. Tsun mayu gaw, dai Madu hta e reng grau ai amu nga ai, dai hta daw jau nga mu, ngu ga re. Hkum shan hta shamyet shanang ai baw n re. Dai kaw shamyet ai gaw, kamsham ai yin na lam majing n re ai, ngu nna tsun re. Tsun mayu gaw, dai ni anhte kam nga ai makam kasham gaw ajet re, myit malai majing re, Yesu a ga shaka kaw gaw de da ai ajet re majaw, reng grau ai amu re. Ndai zawn re makam hta mahta nna, Madu Yesu Hkristu a sasana grin nga u ga matu, Shingran laika daw ba 3 kaji 12 hta tsun ai, dang lu ai wa hpe nye a nawku htingnu hta dawnu ngai shatai na. Tsun mayu gaw, grau reng ai amu hta e daw jau aya lu wa hpe, dai kaw gun hpai wa hpe, Karai Kasang shi masat da na, bai nna shi matut tsun ai, Yerusalem na pru ai wa, mare ningnan ngu ai nawku htingnu hpe, ngai hkum nan ngu ai hpe, amu gun majing ngu nna masat na, dai wa a ntsa e shakap da na, masat da na, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw, Kolose daw kaba 1, kaji 24 hta Pawlu shi tsun ai, ngai hkrum ai tsinyam tsindam hta ngai kabu gara nga ai hte, dai Hpung ngu ai Hkristu a hkumhkrang a matu mara, shi naw ngam tawn da ai nni nkri hpe nye a hkum shan hta e ngai jahkum zup nga nngai, ngu nna kasa Pawlu yin la ga gaw dai re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ni gaw grau rawng ai amu bungli a matu daw jau aya lu tawn da ni anhte re. Dai majaw, anhte rawt jat galu kaba kungdam wa lu na matu gaw, grau rawng ai daw jau aya hta kangka ai hte gun hpai nga ga. Shaloi anhte a shawng lam, mungdan, nawku hpung, lam shagu hta galu kaba dan dawng wa na ga ai, ngu nna n-gun jaw ga sawt let ai hpung tim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Ndai mungkan ga hta anhte a sak hkrung lam wa, ahkyak dinghtum rai a mungga, san seng ai sak hkrung lam hte hkawm sa na matu gaw, anhte chye nga dan du a mungga sha, anhte gaw kata na, n kata hten za shangun ai, myit asak ni yawng hpe bai kau u, mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw lung nna, e bai gaw